Hello guys, ay kusil kami ara mga kaprimo no, el gisaw kalabasa blanco mga kaprimo no, kung tinapa mga kaprimo no. So amo te el jamon chef mga kaprimo no, de ako ka pamimitan na. Basta te bolong yun se. O te bungyaw ba se. Ay tapriya mga kaprimo, el mga lamas mga kaprimo no. So principio kita el gisa kita mga kaprimo. So amo te uno mga kaprimo tapon eh. So yapon kita mga kaprimo el di aton kalabasa blanco mga kaprimo. Sa bira-bira un poco o bira-bira cadera para un rato ay kusiya ese. Pone kita magic sarap mga kaprimo no para sabroso mga kaprimo no. Sabroso pa na dito yung amor mga kaprimo ina sabroso pa na dito yung ex mga kaprimo no. Kitchen guys. Tara guys, sardinas. Oh, taba siya kita el detong sardinas mga kaprimo no. Dos bilog sardinas mga kaprimo. Dos botella o dos lata. Dos ganta. Oh, mekos un poco no el de aton master chef mga kaprimo no. So soltero pa si mga kaprimo no. Akal uno soltero también kaya akal uno virgin kay mga kaprimo ese uno oh tampa virgin nante pe soltero pati mga kaprimo no. So no man lang sabi si Mare. Ah, ben perfect. Ano nga lang? Ubi na ka to ano to takeda?